Moïse avait 120 ans lorsqu'il gravit le mont Nebo pour contempler une dernière fois la terre promise. Devant lui s'étendait le pays que Dieu avait juré de donner à son peuple, mais qu'il ne foulerait jamais. Il mourut là, seul. Et la Bible dit quelque chose d'étrange, Dieu lui-même l'enterra dans une vallée secrète. Personne ne connaît l'emplacement de sa tombe, aucun monument, aucune pierre, rien. Mais ce que les Écritures ne racontent qu'en partie, c'est ce qui s'est passé dans le monde spirituel. Car ce moment n'était pas simplement une mort, c'était une bataille invisible. Dans le silence de cette montagne, Michael l'archange, le chef des armées célestes, descendit. Sa mission, récupérer le corps de Moïse. Mais il n'était pas seul. Satan apparut, l'accusateur, celui qui réclame ce qui, selon lui appartient. Et il contesta. Il affirma que le corps de Moïse lui revenait. Pourquoi ? Parce que Moïse avait péché. Il avait tué un homme en Égypte. Il avait désobéi à Dieu en frappant le rocher dans le désert. Aux yeux de l'accusateur, cela suffisait. La justice devait tomber. Ce n'était pas une bataille physique, c'était un affrontement juridique, un combat d'autorité. Et ce qui est fascinant, c'est que même Michael l'archange, l'un des êtres les plus puissants de la création, n'osa pas accuser directement Satan. Il ne s'appuya pas sur sa propre puissance, il ne cria pas, il ne combattit pas. Il dit simplement que le Seigneur te réprime. Et tout changea, parce que la victoire ne dépendait pas de la force, mais de l'autorité divine. Ce moment révèle quelque chose de profond. Même les plus puissants ne gagnent pas par eux-mêmes. Ils s'appuient sur une autorité supérieure. Et dans ce silence, dans ce lieu caché, la bataille fut tranchée. Le corps de Moïse ne fut jamais retrouvé, mais son héritage, lui, traversa les générations. Et peut-être que toi aussi, tu fais face à des batailles invisibles, des luttes que personne ne voit. Mais rappelle-toi, ce n'est pas toujours la force qui fait gagner. C'est l'autorité à laquelle tu te relis.